zibá niki Ruáingga buli hoiyére sáfot dórai íba ARSA lekíni tulaiyé de. Tuáñra lekkíla de ki? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 28 tarík, 8 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntun añárár murubbi Foyaz Arkani loiyóre. Hás gorí mastor Foyaz sáfe onorár muúntun aijja yó kessú information dibou. Hás gorí fura koume fúniba buli aññí acá gorír. Yó uggúa thaime thaime neeliyóre koumoré kessú hotá buzáibolla cesta goré. Hás gorí aññí bicí kúci ói añár koume kessú mastor Foyaz sáfor hotá fúne de yíanolla. Tóile aññí cúru gorí, mastor Foyaz sáfor buáissán onorá fúno, aññí cúru goijjí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, Allar bentaha cúkuriya. Allaye abar bout din fore midiyar maze házir goráiye. Hotá báiyain de hotá kisimor hotá ókkol hoór. Aziya zedúkkun añára Ruáingga bái beradar ókkol asó, baáre ók, bútore ók, muhajirin kemor maze ók, onorá beggún bála asó buli acá gorír. Allah subhanahu wa taala ye añáre bála raikké. Zedúkkun añárar Ruáingga asé beggúnor añár torfóttu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde onorár bái Foyaz Arkani. Aziya, macállah, bout din fore mastor Thungingor ekkán mesej faa giyé. Mastor Thunginge ehón honó mikká hári no farer hólla. Kiyólla añárar Ruáinggar fuain de macállah bout salak sotur ói giyé goi. Mastor Thunginge ekkán mesej tuille. Mesej tuille de yíanor maze hoitó saádde ki buli hoilé, ARSA hoóde íba zibá niki military loi miliyóre Ruáingga ókkolore zulum gorér. Yar age mastor Thunging, Kune Sele, Kukuling, itará miliyóre zibá niki Bangladecor maze boithok goijjíl, Ali Kodomor maze, e Bil Bahadur tará lodda miliyóre eriya. Toi miting goijjíl de, íbar maze de accíl de ítarar program ek dhoilla, ehón tarár program bodoli zargói aste aste. Aññí yar age hoóilam, mastor Thunging muúntu gañra eggúa aiyér de íbar maze saáiyoré háñça foré gañra íbar maze foribá. Ehón tuñí ki hoitó sór? Ehón tuñí hoitó sór de ARSA hoóde íba Bormar military loi miliyóre Ruáinggare zulum gorér. Tóile tuáñralla zibá program accíl ehón bodoli ká felor bái, no bodoliyó na. Kemor maze, muhajirin kemor maze zedúkkun Ruáingga mari félaiyé ARSA party ókkol íbaye. Aijjó foijjonto Bangladecor muhajirin kemottún hórtal gorédde ARSA ye, añáráre aiyóre dhahati gorér, añáráre aiyóre zulum gorér. Eén hoi hoi aijjó foijjonto, aijjó uddá muhajirin kemottú awas aiyér. Te tuáñra engori paldi kélla zorgói. Tuáñrar program bodoli ká felor bái. No bodoilló na. Aijjó foijjonto Ruáinggar nakor cíinor maze faní, maa bóinaindor sogór maze faní, maa bóinaindor izzot, izzot luittí de iín aijjó foijjonto foórai no farer ARSA ókkole. Te tuáñra hóthat gorí óre kiyá muúmikká, ya tuáñrar arekkán plan óiye fán laken, aiya hoóikka zaiba de yián hoó sai, ekkána gorí hoói aiccó sai. Hámica añára hoót accílam, kintu tuáñra elómdar óileyo cóñço cáñça maincór buddí ókkol luwa foré yían ageyó hoóilam. Ze honó maincóttu elóm asé bóli tattú buddí asé, éilla honó hotá noó. Elóm asé de íbattú buddí nai de éilla asé. Aziya UK r president óiye de aijja foijjonto yó de 15 bosór soler. Yar baujud yó tuñí hoódde ki Mog loiyóre añárar loi ek táka foribó. Ze Moge añárar maa bóinoré rep goijjé, ze Moge añáráre maa bóinoré zena goijjé, ze Moge añárar gura gura masum baiccá ókkol haçi félaiyé, ze Moge añárar Ruáingga ókkolor gór duar fura di félaiyé, tuáñra yar hoddin age no hotá iín hoóila de? Mog loi añára loi ek ówa foribó, ya hoóikka zaiba ya? Ze cómoi nizor fiçór uore zaiyóre foribó goi, nizor dáiballa honó mikká rasta faitá no. Ar kúne sele bái, ó kúne sele bái, tuñí ehóno hoódde ki Mogor mejoriti boro, añára Ruáinggar mejoriti sóñço. Mejoriti kiyóre hoóde yían ó cíki no fara aijjó, elóm foijjó kintu thík asé. Añára Ruáinggar mejoritittún baró Mogor mejoriti keéngorí dhoóñr ói faribó yían hoó. Bormár maijjé musúlman ókkole ho bosór hókumot goijjé? Boóut bosór foijjonto goijjé hókumot. Yíantu Onsaing aáil ótiyóre Bitice ze cómor maijjé niki azad goijjé Bormáre, Bormáre ítara diyóre yían aáiye diya. E uite zulúm gorát asé, Onsaing, tóile Onsaing Suci, tóile íba zerfo zulúm hon, íbaye maincóre zulúm nogoríbo né? Bafe zulúm gorí aiccé añárar Ruáingga ókkolóre. Añárar yar age Bormár maijjé añárar musúlmanor fuain ókkol fóujor maijjé accíl, militerir maijjé accíl, fulicor maijjé accíl, daroga accíl. Iín de añára sogót dekkí de hotá. Toi Mog de honó, Mog tákile yó Mog loiyóre añárálla honó alaga hom accíl, kiyá añára Mog ókkol hom dekkí, añárar uttor sáidor maijjé Mog ekká hom accíl. Ebbaré no accíl añárar uttor sáide, ziyán Arkan asé ekká Mog no accíl. Accíl hodún kiyára Mog accíl. Mog accíl, aikká forikká. Tóile tuáñra zodi hoitó sóddo óite gele Mog mejoritir maijjé boro en hoitó sóddo óite gele yían golot hotá no hoó né? Ó kúne sele bái, yían bicí boro hotá, añára Ruáinggare dhimán gorí hoiyé fán ói giyói hotá yían. Ar tuñí oilla thárodde hondilla buli hoilé, hotá hotá baáir goríba de yían duniyai sátelaitор maijjé than dile mottor aijja goi de yían hoói no faro. Ehón duniyar kanun óilde endilla. Aññí hotá ekkán sári di, yían honó kiccú no óibo, yían no tháijjo. Yían fottí duniyar kuna kuna, fottí kuna kuna yían rekót ókkol tái zaibói goi. Tuáñra ki hoiyó de? Tuáñra ki goijjó de? Háre ki hoiyó de? Bormár militerire añára Ruáingga ókkol beiccó de, Mog bagire añára Ruáingga ókkol beiccó de, íin ki maincóttu foóra giyói niki? Íin de foórai no zagói. Aijjó foijjonto tuáñra hoitó sódde ki Mogor mejoriti boro. Añára hoitó saidde Ruáinggar mejoriti boro. Kiyólla Moge hókumot no goré. Bormaye goijjé de. Bormaye Arkanor maijjé hókumot goijjé de, Bormar maijjé hókumot goijjé de, íba óilde militeri. Íba óilde Borma. Tóile Mog ziín accíl íin fóujor maijjé, militerir maijjé endilla, fulicor maijjé endilla accíl de. Toi Mogor mejoriti keéngorí boro óibo? Aijja ARSO eto boro uggúa hásti, eto boro uggúa parti accíl de uggúa ARSO. Duniyar nam nicána foijjonto mithá félaiyé. Ítara Bormar maijjé larái goríbolla ítara giya bonil de no, ítara mujahéd bonil de no. Ítara sirif añára Ruáinggare mani zulum goríbolla ítara therin ókkol dil de, ítara ostro dóijjil de. Añára sirif Ruáinggar maa boinoré zena goríbolla, añára Ruáingga ókkolottu dhahati gorí háibolla, añára Ruáingga ókkolore zulum goríbolla ítara átiyar dóijjil de sirif yíanolla. Te añár Ruáingga bái boináindore aññí hoitó saiyum de ki buli hoilé, ítara ziín niki koumor lidar ókkol kualar, ítarare hámica yadgari rakíba. Ziín añárar koumor hélaf ókkol hoói zar, añárar koumore niso félai der, Ítarare hámica muúmikká zaiyó, ítarare héyalor maze rakíba. Ar ítarare héyalor maze rakíba yó keéngorí, ítara tó baár decór maze, ítara tó nesirin dhéla félaiye, ítara baár decór maze setting ói giyé goi, ítarattú honó Bormá yían nolager, ítarar ham óilde tin gulá didi foicá hamon. Ítara Bormá yían maze zaibolla toiyar ó nái. Ítara baár decór maze settle ói giyé goi. Ítara hoódde añárattú honó Bormá zana foré, Ruáingga iín zetodin asé baár kúle, añára besi besi sirif foicá hamaiyum de. Añárar midiya ibále añára foicá hamaiyum de. Kiyólla? Ekzon ek ek decór maze giyé, ekzon Amerika, ekzon Ostréliya, héndilla héndilla zaga zaga óiyore ítara óilde mejority. Te ítarar mejority, ibár maze komiti, ibár maze ítara beggún cámil asé. Te ibá óilde foicá hamaibar dánda. Ar tuáñrattún Mogoré zodi endilla gom lagdé, tuáñrattún gom lagdé óite gele Mogor uggwá uggwá bóin ókkol no do. Tuáñrattú de Mogor uggwá uggwá bóin ókkol diyóre, noóile báina luwa foittó Mogor bis. Ar noóite gele honó zonor diya foittó, ar noóile bát ziyán diya foittó. Ar noóile nizor beçi aindóre diya foittó Mogor bis loibolla. Tuáñrattú Mogoré ain lador lagedde. Añára Ruáingga ziínoré zulúm gorí mari félair, kotol gorér, rasta rasta haçi félaiyé, boska boska haçi félaiyé gunár maze. Te tuáñrattú Mogor bis lon accíl endilla óile? Arkánor maze ziín zaiyóre niki ARSA alekin buli hoiyóre ehóno jihador moidanor maze asé, tuáñra tarár fisali fori táko de kiyólla? Ítara decór maze zaiyóre ziyán niki Ruáingga buli hoiyóre sabut goráiye, ziyán niki iín Ruáingga en hoiyóre ekkán sabut goráiye, íba óilde ARSA alekin. Ruáingga sirif sabut goráiye de ARSA alekin hoó de íbaye, Ruáingga sabut goráiye de. Yar age tuáñra Arkanor musolman en hoiyóre lekkíla de. Tuáñra ziín niki zatiyo sóngor maze giya tullíla, statement tullíla, ede tuáñra lekkíla de Ruáingga musolman en hoiyóre. Zibá niki Ruáingga buli hoiyóre sabut goráiye íba ARSA alekine tuláiye de. Tuáñra lekkíla de ki? Ruáingga Muslim. Te iín fora giyé niki tuáñrattú báiyain? Tuáñra baár decór maze asó, nizoré nize dhoóñr buli thárar. Añára elómdar en thárar. Alhamdulillah. Arkanor maze endilla elómdar ókkol uçí giyé de. Tuáñrattún ar bout senior. Tuáñra iín no zanó de. Tuáñra ziín gorór, ziín hoór, muúmikká háñçi baiccór maze ar ebbar saiyó, gañrár maze fori zaiba goi. Bout deri no laibo. Ruáinggar YouTube ókkol en endilla macállah international ói giyé de elómor maze, fottí zaga zaga alhamdulillah. Te mor adoror Ruáingga bái boinaindóre homodde ki hoitó somodde, tuáñra Facebookot, YouTubeor maze lekaleki gorát táko ítarar fisali. Ítara hono añárar lidar no, ítarare hono lidar banai de yián no. Ítara baár decót zaiyóre ítara baár decór maze nationality faiyé, nationality faiyé hísabe ítara lidar ítara boinné de. Ítara koumolla hono mocuwara gorí lidar boinné de endilla no. Aziya noóile Bormáttu ze manúiccún ehón Bangladecór muhájirin kemor maze aiyér, ítara honódin hoói faribó né hotá yían? Añára tarálla 10 thiañ dilam, ehón honíkka hoói faribó né? Honíkka hoói no faribó. Añárar maa boin ókkol, añárar maa boinor izzot luthi félaiye de. Bout, bout military, bout military ókkol añárar maa boinoré zena goijjé de, ítarar fuain uddá foida óiye. Bangladecór muhájirin kemor maze aiyóre giya goijjé de ítara. Toi ítara aijjó hoitó sár de ki, añára hoódde añárattú Mog loi ek táka foribó. Fottí báiyain de héyal rakíba ítarar uore. Ítaralla lekaleki goró tuáñra. Ítara koumor faida gorédde no, ítara Ruáingar faida gorédde no. Ítara faida gorédde kiyór? Sirif Ruáingare zulum gorédde, faida yían gorédde ítara. Ruáinga ibá dec sára ói zagói. Ruáinga ibá dec sára ói zagói. Ruáinga dec sára óile ítarattú foicá hamaite moza óibo aró. Ítara sirif yián saádde, ar kiccú saádde no. Ítara honó Bormát zaibou de yiáno no. Ítara baár decór mazé settle ói giyé goi. Ítara baár dec loiyóre, ítara foicá hamaibóu de, añára Rohingyare besi besiyóre honnót kiyór ekkán ekkán statement tulibóu, toi entú bunda bunda thiañ aibóu, koumoré honó ek thiañ nodibóu, ítara hoódde añáráttu ikká za forer, uikká za forer, en hóros ókkol hóssa gora forer, añára ítara añáráre dedde, añáráttu hóssa noór, en hoibóu de. Etólla hoódde añár Rohingya bái boin ókkole, ziín asó, muhajirin kemot asó, baár decór maze asó, ó báiyain húciyar. Añárar dec, incá Allahul aziz, summa incá Allah, eddin azad óibo, Allaye sailé azad gorí fare. Zeto kisimor mujahed tákibo tákok, Allar hókum sára meçiyo noloribo. Toi hotá lamba ói zargói báiyain. Kiyólla añí óilam de biyaraimma manúic. Hotát goríyore, mani, tension óile mottor matár maze cokkor aái zagói. Hotáre lamba goittó no sair. Onora buzí faijjó añí ki hoitó sair de yián. Onora hotá hoiyí de ere bútore golot óile, ar ziín muhajirin kemot asé, ar Rohingya midiyar maze hotábatiri tulor, onora beggúne añáre, mani, golot solot óile biyadobi óile maf goríba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, mor báiyain, onora zetará añár vidiyo gán saiyó ar Foyaz báiyor hotágan fúinno, onoráre beca beci cúkuriya. Hás gorí Foyaz sáfor hotágunottún onorá kessú hotá buzí faijjó ar kessú hotá amól goríba buli añí acá gorír. Hás gorí vidiyo eddúr mazé céc goillám. Añár vidiyo sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.